Pa! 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 Kur wan ka khon. Nei wan man pa. Da pass o. Ha? Da pass o. Da pass? Ha. Kan wan ya wa? Number 1. Number 1? Yes. Yes. Thank you, my lord. Da la thiah form chane ho nongkhon, yoh lai. Ure lai MA ba. Khle wan. Da ñiaw puræ. He? Da ñiaw puræ. He? Da kam pha da ngi at pho puræ. Pa, ym kwah skhiat o u jngai na phi. Nga da kwah u kreh. He? Nga da kwah u kreh. Yow yoh paisa nong. Yong ngai nong. Chok. Kot ja blok wa dong. Pa. Wa dok da kha wa. Please. Pa, please. Pa, itæ wa chok dua. Pa. Pa. Itæ wa chok dua. Toh. O, do ma yo. O, do ma khro le chini. Wan phi. Yo wan chini ste. Chong, chong, chong. Chong, itu chong. Le, le. Ma khro ni u, ma Kynsai. Tæ kani ka khon u ka Ria. Tæ, i chat i nang i phi nong ma. Oste ma. I dang ini ya chat jor api. Phi da ba? Chat i, phi wan ma? Ya hoi, synrum synre. Tæ mni tæ nga wan ani ka miet ini, nga agent da tip phi wa toh nga daw yaleh ha kani ka election wa wan. Tæ wan pan jingyarap na phi. Wa sngewbha phi yarap ya nga. Yow yoh ya ka jingjop ha kani ka sien ku nyngkong. Tæ yow tæ yow wa manda jop tæ bun ki jingkreh kam yow bha neibynta ka chnong ka thaw. Kwah sa. Hok ya bha kini chwa tæ yow thied jeans. Lang wa nga yow yoh ya ka jingjop. Jeans tæ da bun. So fair and handsome e u thied. Kamni tæ da tikna ba u rem hi. Waroh ka pyrthai, ha ka politik, lai ka da kani ka jok. Ma pham tiu ma yei tæ. Ha o da kani ste. Tang wer kom e. Mtau direct ki kamni. Pha, ni ngan thayu tip yei tæ. Kamtæ, tip hi mi, katwan ngut ki kynthai kiwa yoh u thap vote ha kani ka constituency yong i. Ki nongrep hawa thung jhur ki, thoh jingtip chwa ki. U wan symbe wa hoi dai ki nong. Che yo pha. Hawa kamtæ, pha da em ki em kreh pha. Dang yang o tæ. Ade da ong wa dang yang pha. Le no kamni na. Ha da kani ka card yong nga. Wanan mynstep cha office. Ti kam dang sah teng ti o batai mynstep office. Ta. Ma. Ham nam wan. Nga u lai no mete. Ma. Khublei ma. Ma, ma mete. Da yoh kreh o. Ka yi? Poisa, wa yoh kreh. Yoh kreh? MA pha? Ka MA. Poisa, poisa. Yoh kreh. Yes. Le, chong. Yow phi lok. Swer toh wi na ki leader yong tylli wa khlem ha. Tæ nadooh wa da psiah u cha nga, ya man close bha nga o. Tæ ym tip. Class ynde de o. Ym tip na i daw ya u le. Tæ ki u bun ki paidbah toh. Pyrep ba ki toh nga wa le. Neitæ daw kwah u pan jingmut na phi. Kammon u leh khnang wow yoh jingchaniah na ki paidbah. Neibhah i leh wa emkaam ya ka jingjop. Ma Kro, i leh hap thooh lad i. Yow pynuñ ka katæ ka jingpynrep pynchoma tylli. Che yoo phi ma i leh, da ki leader yong phi su thooh lad. Ym thooh lad da kamtæ ym cham tre iwon iwon leh. Nga sñiaw wa ym cham toh de tæ ya thooh lad ya mrap msat. Tæ kawi donhi kawa ka mih im yong nga toh u yoh ya jingjop. Ma Kro, jan ko biang dooh u psiah i man la kawi pa kawi ka thlu yung, u pynsñiawthooh ya ki. Mo kammon ong phi? Toh hi, toh hi. Toh hi. Ma yoo, sorry. Khana i nga i u pynsñiawthooh phi ki. Pha de kynthai. Yow tip chaphang ka politik. I daw pynsñiawthooh i sa ki bru. Lada ye u e i ka jingjop, yow e i ki ka jingchakri kawa paka. Ong phi pynsñiawthooh phi dei ktien. Action speaking louder than words. Da tip phi nong ya itæ. Ka word speak ba ka nong. U toh ban du action. Yang ma yoo kajak. Ka Ria ka da em ka action plan ko pynkhreh ko. Da em pha kitæ ki action plan kiwa da pynkhreh, da khana lang nong yow sñiawthooh i. To, em hi ma iwa da pynkhreh o. Tæ batai nong yow sñiaw lang yow ro. Yang ma. Ka plan A, hap leh phi da phi. Don't worry, I'll help you. Ka plan B wan, jan waroh wa tip wa boon ki kynthai ki chynrang ha kani ka constituency yong i. So our target is Kong Tiaw, right? E nga wow handle i kitæ.